Dulu, ketika daerah pedesaan belum dilengkapi dengan air ledeng, banyak orang menggunakan sumur air untuk memenuhi keperluan hidup mereka sehari-hari. Sumur-sumur tua ini tidak lagi diperhatikan, perlahan-lahan membuat ada banyak hewan hidup di dalamnya. Jika ada yang menemukan hewan di dasar sumur, diyakini akan ada panen besar hewan tersebut di sana. Seorang pria dari daerah pedesaan Tiongkok sedang berjalan melewati sebuah sumur tua. Tiba-tiba dia mendekati sumur tua yang sudah ditinggalkan selama 10 tahun di desa itu, dan mengamatinya. Dia mendengar suara aneh, seperti percikan air yang berasal dari dasar sumur. Pastinya setelah bertahun-tahun ditinggalkan, ada banyak makhluk hidup yang hidup dan tumbuh di dasar sumur. Dia memutuskan untuk mengeruk sumur tersebut untuk mencari tahu apa yang ada di dasarnya. Setelah kembali ke rumah, dia mengundang tetangga lain untuk ikut menggali sumur dengannya. Kemudian mereka menggunakan pompa dan beberapa alat untuk membersihkan sumur. Pada akhirnya, mereka menemukan bahwa ada banyak jenis ikan yang hidup di dasar sumur yang telah ditinggalkan. Beberapa dari mereka berukuran besar dan beratnya sekitar 1 kilogram, dan semua orang senang dengan hasilnya. Mereka mulai melakukan pengerukan di semua sumur di daerah mereka. Ikan-ikan ini hidup dan tumbuh di dalam sumur kecil, sehingga mereka hanya bisa makan serangga dan beberapa jenis makhluk kecil yang jatuh ke dalam sumur. Mereka kekurangan makanan sehingga proses pertumbuhannya sangat lambat. Namun serat dagingnya panjang, gurih dan memiliki nilai gizi lebih tinggi dibanding ikan konvensional. Selain itu juga lebih bebas dari bahan kimia. Mereka benar-benar makanan lezat sekaligus sehat yang langka. Namun, orang-orang tua di desa menganggap bahwa ikan yang hidup lama di bawah sumur adalah sangat sakral, dan memakan ikan ini akan bisa mengakibatkan nasib buruk. Mereka